Kita pernah talinga badara, guru da cubit, nda bikin PR. Nah, oh, akhirnya mo lapor. Ko ta mo lapor te papa, dia mo tambah pukul pa kita. Tong pe topik, alo, bukang itu to? Nyanda. Apa, nyanda, torang pe topik, bagaimana itu program Asta Cita Presiden Prabowo, oh, to? Ketahanan pangan. Ah, mo dukung untuk ketahanan pangan. Oh, bagitu. Jadi, torang mo baku dukung ini. Jadi, faktor apa yang dapat mendukung ketahanan pangan? Nah, itu kan itu. Kondisi ekonomi biasanya, to? Sosial, keamanan, dan politik, to? Nah. Jadi, ketahanan pangan itu dapat tercipta kalau aspek ini, aspek penting dalam satu, misalnya, negara itu, to, terpenuhi. Kalau nda terpenuhi, berarti nyanda akan ada ketahanan pangan, deng bagini, kalau torang manfaatkan tong pe lahan di rumah, apa to, dang? Batanang apotik hidup dong bilang, to. Iya. Itu nyanda mo beking torang tergantung di pasar. Nyanda, nyanda. Jadi, rupa kita, to, suka makang gedi. Nah, cuma pi pete di sei rumah. Pi pete. Cuma rubus ka sana pake rica. Baru-baru ada pohong pisang batumbu sandiri di sei rumah. Torang ambe satu pohong, pisang capatu. Mar memang kwa tong pe tanah ini di Sulawesi Utara kasiang subur skali. Lydia, brot goreng jangan lupa. Iyo. Baru deng biapong, eh. Ya, kita brot goreng deng biapong goreng. Apa? Bukang, bukang. Biapong unti. Pistolu. Kong apa? Apa, apa? Alo. Jadi pergunakan tu lahan tidur. Iyo, kita lia lahan-lahan kosong. Orang-orang sekarang kase bangun pa dorang. Lagi apa? Lagi tanam-tanam itu nilam. To? Oh, iyo. Tanaman nilam. Lagi musim. Ada lahan kecil so boleh tanam. Mar memang butul so tu nilam itu. Iyo. Butul dang. Ih, ada jual, ada dong da jual 6 kilo. 12 juta 1 kilo, 2 juta, lo. Aduh. Cari jo ngana lahan kosong, ngana batanang. Ih, nilam. Atau ngana pinjang orang pe lahan, no. Baduri dorang kalu mo makang. Iya, itu ikang. Oh, ini apa dang? Ikang, itu ikang nila. Oh. Ini nilam, tanaman. Nilam. Oh, bunga nilam dang. Aduh, alo ngana ini dang. Ta kira le ko ikang nilam kong 2 juta 1 kilo, to, le ta so mo piara le kalu bagitu. Itu ikang nila. Ini tanaman nilam, Utu, apa, alo? Tanaman nilam. Dia bilang Utu, oh, lagi so dapa inga kita pa Utu. Kasiang, Utu so tagigi bibir ini. Bagitu. Jadi, bagaimana torang misalnya upaya meningkatkan ketahanan pangan, to? Jadi, selain katu pembangunan infrastruktur, to? Kemudian upaya bagaimana meningkatkan ketahanan pangan dilakukan oleh sekarang kan, apa? Modernisasi irigasi. Jadi katu torang pe pemimpin dang, torang pe Pak Presiden, Wakil Presiden, dorang sekarang lebih pentingkan tu masyarakat di desa, petani, supaya tu nelayan, masyarakat boleh rasakan dang. UMKM, iyo. Jadi dia lebih pentingkan itu masyarakat yang di bawah. Yang supaya torang nyanda so ambe-ambe import dari luar, to? Ah, betul, betul. Jadi torang so ada hasil sandiri dari torang berusaha sandiri. Berusaha sandiri. Karena kan torang pe negara ini banyak tu yang torang boleh mo manfaatkan kwa. Mar lantaran torang salalu mo bergantung pa orang luar, biar jo nanti dorang yang ini kong torang yang beli. Apa dang? Kage-kage beso-beso torang jadi tamu di torang pe rumah sandiri. Pe negeri sandiri. Itu, jadi, no, itu banyak skali kan lahan-lahan kosong. Bagaimana kalo torang buka tanang? Kita kalo di rumah, ya, ada gedi, ada rica biar cuma sadiki, ada goraka, ada daong kunyit, ada, apa, balakama. Ngana tau tu balakama? Kemangi. Kemangi basudara deng balakama. Oh. Kokuru basudara deng sarimbata. Bramakusu basudara deng? Kokuru basudara deng balakama, kang. Balakama. Baru apa? Basudara deng bramakusu. Anak basudara so dorang, kang. Ah, jadi itu selaras dengan apa? FAO da bilang, toh, bahwa kondisi ketahanan pangan harus memenuhi empat komponen, yaitu kecukupan ketersediaan bahan pangan, kemudian stabilitas ketersediaan bahan pangan tanpa fluktuasi dari musim ke musim, sama deng dang dari hujan panas, hujan panas, dari tahun ke tahun, begitu. Kemudian apa? Keterjangkauan terhadap bahan pangan. Kalau katanya nda terjangkau, bagaimana? Betul, betul, betul. Jadi ketersediaan pangan, stabilitas pangan, akses pangan, pemanfaatan pangan. Iyo. Itu harus ada. Jadi supaya itu pangan terpenuhi, no? Iyo, toh? Itu kebutuhan masyarakat ada. Kebutuhan, nah, deng artinya dang torang nyanda salalu harus mo bergantung, Iya, betul. Musti mo pi babli di sana, babli di sini. Beli di sana, Kalau boleh torang mo beking sandiri kwa, toh nda apa-apa, toh? Iya, betul. Jadi ada 10 faktor utama yang apa, mempengaruhi ketahanan pangan. Waduh, banyak itu ya. Apa itu, eh? Itu ada pertumbuhan penduduk. Toh, itu termasuk. Pengaruh juga itu. Ada kemiskinan, perubahan iklim global, kemudian ketidakstabilan politik, pemborosan makanan, kemudian bencana alam, produksi pangan, kemudian jaringan distribusi pangan, dan ketidaksetaraan gender. Oh, ya, betul, betul, kekurangan gizi. Kekurangan gizi juga. Ini no. Makanya tu pengelolaan sumber daya alam itu so musti torang olah bae-bae. Olah bae-bae. Manfaatkan bae-bae, toh. Betul. Jang sampe komang serta orang luar so ambe atau so pake, baru mo banya-banya. Baru mo banya mulu. Kok bagini-bagini. Sangka panganan dari dulu, dari dulu nyanda mo olah dang, toh.